Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». 300 000 инарзынаԥшуа ауааԥсыра хыҵакырҭада иаанхеит Ливантәи ареспубликаҿы. Нанҳәа мза 4 рзы ахәылбыҽха Беирут ақалақь аҟны аԥжәара ҟалеит. Еиуеиԥшым аинформациатә хыҵхырҭақәа излаарыцҳауа ала, раԥхьа уиаҟара зымҽхак думыз атҟәацыбжьы геит. Уи инашьҭарххны аԥжәара ӷәӷәа ҟалеит. Амашәыр бааԥс иахҟьаны абаӷәаза ааигәа-сигәа иҟаз аргыларақәа зегьы еилаҳаит. Ахәышәтәырҭақәа иаразнак ааха зауз ауаа рыла иҭәит. Аԥжәара зыхьыз, амза зыхҟьаз амзызқәа макьаназы ишьақәыргылам, аха Ливан ахада Мишель Аун иажәақәа рыла, абаӷәаза ашьҭаҵарҭаҿы иҵәахын тоннала нитрат аммониа ҳәа изышьҭоу ахимиатә маҭәашьар. Адырра злаҟоу ала, атҟәацра иахҟьаны иҭахаз ауаа рхыԥхьаӡара инықәырԥшшәа 100-ҩык инарзынаԥшуеит, ааха зауз 4000-ҩык иреиҳауп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы ахеилак анапхгаҩцәа иаразнак Ливан иҟоу ачерқьесцәа рконсорциум аиҳабы рыҽримардеит, егьымҩаԥыргеит онлайн-конференциа. Аԥсны аҳәынҭқарра аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы ахеилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа инапынҵала Ливан иҟоу ачерқьесцәа рконсорциум ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Сариа Абдельразаки иареи рыбжьара имҩаԥган ишиашоу ицоу апресс-конференциа. Вадим Ҳаразиа дрыдышшылеит иҭахаз руацәеи рҭынхацәеи, насгьы аԥжәара аан ааха ӷәӷәа зауз лассы агәабзиара рзеиӷьеишьеит. Сариа Абдельразак иҳалҭаз аинформациа ала, аԥсуа-адыгатә диаспора ахаҭарнакцәа зыԥсҭазаара иалҵызи ааха заузи рхыԥхьаӡараҿы иҟаӡам. Иахьа Аԥсны ахь ахынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилаки Ливан иҟоу ачерқьесцәа рконсорциум ахаҭарнакцәеи ҳабжьара иҳамоу аимадара инақәыршәаны, иҿыцу аинформациатә шҳауаз еиԥш адырра иаарласны иҟаҳҵоит. Иара ари апресс-конференциа мҩаԥган иацы ауха, ианҳаҳаз иаразнак апресс-конференциа мҩаԥаҳгеит. Иара убыржәы сааҭбжак раԥхьа лара Сариа Абдельразак ҳлацәажәон, ишлалҳәаз ала, иахьа шьымҭангьы макьана адырраҭара ҳәа акгьы рмоуӡацт, дара уа иҟоу иқәынхо ауаажәлар рхыԥхьаӡарагьы макьана цқьа ирыздырӡом. Ливантәи ареспубликаҿы иҟалаз амашәыр ӷәӷәа инамаданы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра адышшыларатә шәҟәы дәықәнаҵеит. Амигрантцәа русқәа рзы Ливан адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахьӡала ишьҭоу адышшыларатә шәҟәаҿы иазгәаҭоуп Аԥсны жәлар гәалсра дула ишрыдыркылаз иҟалаз амашәыр ӷәӷәа. Уи иахҟьаны 100-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра рыԥсҭазаара ралҵра, иара убас зықьҩыла ахәрақәа роура. Атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 105-ҩык, урҭ рахьтә ҩыџьа ачымазара ҿкы рцәа иалан. Арҭ аҩыџьагьы аҵыхәтәантәи амшқәа рзы рааигәа иҟаз ауааԥсыра агәаҭарақәа ирхрыжьуеит. Абас ала, иахьазы Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 37-ҩык ачымазцәа. Инеизакны акоронавирус зцәа иаланы иалыркаахьоу рхыԥхьаӡара 110-ҩык ыҟоуп. 37-ҩы ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Аоперативтә штаб ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәаразы. Аԥыза аминистр, уи ихаҭыԥуаа, аминистрцәа реилазаара анапхгаҩцәеи аусзуҩцәеи акоронавирустә инфекциа рцәа иалам ҳәа алкаа ҟанаҵеит атәыла асанитар-епидемиологиатә маҵзура алабораториа. Уи азы мышқәак раԥхьа аминистрцәа реилазаара аппарат зегьы агәаҭарақәа ирхыжьын. Акоронавирустә инфекциа иахҟьаны инеиԥынкыланы ԥшьымз Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара ауааԥсыра реиҭанеиааира аанкылара, аекономикатә еимадарақәа рырԥсыҽра, ауааԥсыра рыбзазара ахырхарҭа хадақәа зегьы реиқәтәара ажәлар рыԥсҭазаара бааԥсыла ианыԥшит, акырӡа иаруадаҩит атәыла аекономика аҭагылазаашьа. Иҟоуп ҳауаажәлар рахьтә ԥшьымз ԥшьышықәса иззаҩызахазгьы. Мчыбжьыкгьы ҵуам аҳәаа аатижьҭеи, акурорттә сезон иалагеижьҭеи. Арҭ амшқәа акырӡа ирыԥсахит ҳуааԥсыра реиҳараҩык ари аамҭа зегьы ирымаз агәалаҟазаара. Даҽа хақәиҭрак ирзаҩызахеит аҳәаа аартра. Уи аиҳагьы ргәы шьҭнахит традициала иааргоз асасдкылара иахьазыхынҳәыз. Аԥсныҟа иҭало аԥсшьацәа ҳәаа змам ргәырӷьара, атәыла акурорттә обиектқәа аҿыцынхара иахьынӡазыхиоу Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ԥсоутәи аҳәаа аркеижьҭеи араҟа иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразы акырынтә анҵамҭақәа аефир иазҳархиахьеит. Арҭ амзақәа зегьы рзы иҭынчразҭгьы, иахьа араҟа асахьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Нанҳәа 1 азы Ԥсоутәи аҳәаа анаадырт амш инаркны араҟа иахыҵуа ауаа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Актәи амш азы араҟа иахыҵыз ауаа рхыԥхьаӡара 7000-ҩык ыҟазар, иахьа уажәраанӡа иахыҵхьоу рхыԥхьаӡара 50 нызқьҩык рҟынӡа инаӡоит. Акадраҿы ишыжәбо еиԥш, минуҭкгьы ацҳа ҭацәны иубом, ауаа шаац иаауеит. Аҳәаа иахыҵуа рхыԥхьаӡара ес-сааҭ иацлоит, рымҩа шааигәамызгьы, игәамҵуаз уаҩ дҳақәымшәеит. Аидареи амҩахареи ирыцу ауадаҩрақәа акгьы аанагомызт, дара рзы ихадаз аҳәаа ахьаатыз акәын. Мы приехали из России, с далёкой Сибири, город Омск. Приехали погостить в вашу сказочную страну. Очень много читали положительных отзывов. Первый раз мы у вас находимся. Мы едем в Новый Афон, Абаш-отель. Очень много хороших отзывов. Вот решили посмотреть воочию. Ну и, конечно, посмотреть вашу республику, все достопримечательности. Надеюсь, что мы ещё сюда вернёмся и не раз. Скажите, пожалуйста, вы по раннему бронированию едете или как вообще? Когда забронировались? Ранее, да, было бронирование у нас, но в связи вот с обстановкой, конечно, переносили неоднократно бронь. Ну, где-то примерно 2 месяца назад мы бронировали отель. Мы очень ждали, мы буквально 1 числа просматривали все веб-камеры, и, в общем, наше представление, да, вот это место, мы его видели заранее, и мы очень ждали, когда наконец-то пойдут люди. И, в общем-то, всё сложилось, наш отдых всего лишь там перенёсся буквально на денёк-другой, поэтому вот это провидение, спасибо, так всё, мы надеемся, будет хорошо. Ростов-на-Дону, приехали в Сочи. Сюда приехали, вот хотим посмотреть старый железнодорожный заброшенный вокзал в Новом Афоне. У вас однодневная экскурсия, как я поняла? Возможно, да, но здесь живёт моя коллега в Сухуми, мы сейчас будем созваниваться, возможно, ещё и останемся. Долго ждали, родители мои тоже ждут, ну вот уже скоро приедут. Duty free, мы адлерские. Конечно, ждали. Как раз повезло. Отпуск попал так, что и открыли границу, и билеты уже были. И мы очень рады. А маски, перчатки? Всё с собой есть обязательно. И антисептики взяли, всё взяли. Ари аҭыԥ аҿы ҳзыҿцәажәоз атуристцәа ахьынтәаауаз ақалақьқәа еиуеиԥшмызт. Ԥсшьара ҳәа рымҩа хан Гагра, Пицунда, Афон Ҿыц, Очамчыра уҳәа убас егьырҭ араионқәа рахьгьы. Из Владикавказа в Пицунду. Уже более 15 лет мы там отдыхаем. Нам очень нравится. Всегда хорошие отношения, всегда сервис хороший, море прекрасное, погода вообще, нет слов. Так что всех благ вам. У нас прекрасное настроение, очень ждали, что вас откроют границу. Мы каждый год к вам приезжаем, очень вас любим. Прекрасное побережье, прекрасное отношение. Мы отдыхаем каждый год в Пицунде, в пансионате. Мы едем из Омска. Мы ждали, мы отдыхали 2 недели в Сочи, открылась граница, мы хотим у вас отдыхать. Спасибо. Жәаҳәарада, аҳәаа иахыҵуеит ҳтәылауаагьы, урҭ хыԥхьаӡарала ԥсшьара ҳәа арахь иҭало акыр иреиҵоуп. Зегь уск-уск рымоуп, иҟоуп аҳәаа аркижьҭеи зусқәа зцәеиқәылазгьы. Ҳаигәырӷьеит оумакала, апенсиа аҭҵаара аганахь. Ашьыжь сцеит, ашьыжь нормально, всё, ҳхаҵгылоит ибзианы. Девочки, я проживаю здесь. Ждали открытия? Очень, конечно, ждали. Аҳәаа анаадырт асааҭ инаркны иҟаз аԥкрақәа зегьы аԥыхуп. Амцашоура шәагатә мруга аӡәгьы дахрыжьӡом, амедицинатә лабораториа аусура аанкылоуп. Аҳәаа иахыҵуа асабрадақәеи анапҭарԥақәеи шамахамзар ирхам. Арҭ амшқәа рзы еишьҭагылан аҳәаа иахыҵуеит иара убас аекскурсиатә автобусқәагьы. Иара убас аусура иалагеит адәқьан Duty Free. Агәаҭара аушьҭыртә аҭыԥ аҿы аус зуаз ирзықәгылан антисептикқәа, асабрадақәа рҿам, избанзар аҳәаа ихыҵуази дареи асаркьа рыбжьоуп. Аԥҟарақәа ишыжәдыруа еиԥш зегьы ахыхуп, иаауагьы иарбанзаалак иацҵоу аԥҟаракгьы, аковид зрымам ала ашәҟәы, уи зегьы ахыхуп. Ара аус зуа ҳганахьала, нас иуадаҩуп иахьа хәыҷык днагыланы амаскагьы, аперчатка хаҵаны, егьыс рнапы злараӡәо зегьы, иахәҭоу зегь рымоуп, ишахәҭоу еиԥш рызегьы рус нарыгӡоит. Ԥсоутәи аҳәаахь амҩа ҳанықәызгьы, ҳхынҳәны ҳанаауазгьы иаҳԥылон атуристцәа мҩанызго автобусқәа. Гагра, Афон Ҿыц уҳәа амҩа ҿықәаҿы ахәаахәҭратә ҭыԥқәа зегьы аусура иалагахьеит. Абарҭқәа зегьы идырҵабыргуан акурорттә сезон ишалагаз. Аҳәаа аҟынтәи ҳара ҳамҩа хан Гагра атурист обиектқәа рахь, ҳрыҿцәажәеит урҭ реиҳабацәа. Асасааирҭа Амра апарк уахьааҩнало иаразнак улаԥш иҵашәоит аҭааҩцәа рнапы иақәырҭәоу антисептикқәа. Адашьмаҿы ацәаҳәа алдоуп уи иахысны ауаа рацәа еиламгыларазы. Абраҟа иҳәатәуп Урыстәыла ахархәаратә хылаԥшра ахаҭарнакцәа асасааирҭақәа зегьы рыдкыларҭақәа рҿы аҭааҩцәеи аԥшәмацәеи иҟәызыҭхо асаркьақәа рыбжьаҵара ҭҵаны ишықәдыргылаз. Аха Амра апарк аҿы уи аҩыза ыҟамызт. Асасааирҭа аусзуҩ Елена Клименко лажәақәа рыла, аҳәаа ишымгәыӷӡоз иаадыртит, иааҿарҵаз асаркьа макьана имазеим, иазыԥшуп. Уи адагьы амаҵуратә персоналгьы рызхом, аха маҷ-маҷ арҭ ауадаҩрақәа рыӡбара иаҿуп. Анаҩс ҳара ҳаҩналеит акрыфарҭа. Араҟагьы иҩнало зехьынџьара асанитартә процедурақәа ирхысуеит. Аԥсшьаҩцәа ракәзар, рымаҵ аушьеи ирыдыргало афатә агьамеи ргәаԥхоит. Приехали вчера поздно вечером, заселились, сразу всё понравилось, очень красивая территория, прекрасная природа, невероятное море, и сам отель просто потрясающий. Тут достаточно лояльно относятся к маскам, потому что мне, например, в маске очень тяжело ходить, хотя моя профессия связана с тем, что я работаю в маске целый день, но ходить в маске мне тяжело, я задыхаюсь. Асасааирҭа Амра апарк аҿы зынӡа 10-номерк роуп ауаа ахьыҩноу, аҭәра акыр агуп. Гагра ақалақь агәаны иҟоу егьырҭ асасааирҭақәа ракәзар, урҭ ҭәымзаргьы атуристцәа ыҟоуп, урҭ рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иазҳауеит. Адәқьанқәа рҿы ахәаахәҭра иацлеит ациҩцәа русура иахашшаауа. Аԥсшьаҩцәа ҳрызԥшын, аҳәаа иадыртыр ҳҭахын, даргьы ааит уажәы хымш рыла, ицәгьамкәа иҟоуп. Ҵыԥх аҵкьыс еиҳауп сҳәар уажәы, нас хымш рыла, но ара иаҿуп, рызынтәыкгьы арахь ауп ихырҭахо. Ҳара иаҳдырқәоз зегьы ателефон асра иаҿуп, ҳлеиуеит ҳа. Ус ахәаахәҭра аганахьала ишԥоу абри иааз атуристцәа рбиуџьет? Ицәгьам ус, нижьа ус ҳнеилаати, Анцәа уи ҳаиҭаат, идуӡӡаны ҳа ҳашьҭам. Ҳтәылаҿы акурорттә сезон игәы ианны акәзаргьы иаатит. Нанҳәа мзакы инаркны иахьанӡа Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк иаҭаахьеит 5000-ҩык атуристцәа. Ҳара аҳәаа аҟынтәи ҳаныхынҳәыз аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәаҳҭарц Афон Ҿыцтәи аҳаԥы ҳаҭааит. Араҟа уи аамҭазы аԥсшьаҩцәа маҷын. Урыстәыла ахархәаратә хылаԥшра иҟанаҵаз адҵақәа ишрықәныҟәоз зырҵабыргуа, ауаа рацәа еиламгыларц азы ацахақәа алдоуп, антисептикқәеи асабрадақәеи аҩналарҭаҿы иқәуп. Абас иҟоуп акурорттә сезон раԥхьатәи амшқәа рзы аҭагылазаашьа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аамҭала Қырҭтәыла иҟаз ҳуааԥсыра Аԥсныҟа ариасразы агуманитартә мҩа аартуп Егрытәи аҳәааҿы. Уи аус аулоит нанҳәа мза 5 инаркны 12-нӡа, ашьыжь асааҭ 9 инаркны уаха 19 сааҭынӡа. Уи аԥхьа ԥхынгәымза аҽеиҩшамҭазы хәымш абри аҩыза аҭагылазаашьа анаԥҵаз аамҭазы Қырҭтәылантә Аԥсныҟа иҭалеит 1270-ҩык. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба ихантәаҩрала имҩаԥысит атәылауаҩразы акомиссиа аилатәара. Уи аусура иалахәын Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саида Быҭәԥҳа, аиустициа аминистр Анри Барцыц, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар, атәыла ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут, апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа, ҳаџьынџьуаа ҳаԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы ахеилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорттә усбарҭа аиҳабы Беслан Бигәаа, атәылауаҩра азҵаатәқәа рзы Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа ареферент аиҳабы Милана Смырԥҳа. Акомиссиа ахәаԥшразы инаган арзаҳалқәа 70 рҿынӡа. Урҭ аиҭашьақәыргылареи Аԥсны атәылауаҩра рыҭареи ирызкын. Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа иҟоу атәылауаҩразы акомиссиа аилатәара мҩаԥыслоит ҩымз рахьтә знык еиҳамкәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра адырра ҟанаҵоит Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа ирҭоу акурсантцәа дасу рҵараиурҭақәа рҿы иҟазароуп нанҳәа мза 14-15 ирхымгакәа. Сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалгеит 500-ҩык инареиҳаны аҿар. Ауниверситет апроректор Виктор Маланӡиа абри азы адырра ҟаиҵеит Аԥсныпресс ашҟа. Уи иажәақәа рыла, атәылаҵараиурҭа ахада иалгаз рахьтә 336-ҩык абакалавр рымоуп, 151 специалистцәоуп, аҽа 45 амагистр ҳәа. Ауниверситет аҟазаратә ҟәша астудентцәа 36-ҩы макьаназы ахыркәшаратә ԥышәарақәа арымҭаӡацт. 52-ҩык астудентцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалгеит диплом ҟаԥшьыла. Ауниверситет аҵарашықәс анапаркра азгәанаҭоит, ишаԥу еиԥш, цәыббрамза 1 инаркны. Нанҳәа 4 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы Кандид Ҭарба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» аконцерт мҩаԥнагеит. Уи азы акультура аминистрра ацхыраара рынаҭеит. Иааизакны ахәаԥшцәа идырбан 12 кәашара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» алахәылацәа асценахь рцәырҵра минуҭқәак ауп иагу. Уи аамҭазы акәашаҩцәа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Иахьа дара рзы ныҳәоуп, урҭ рҟазара ахәаԥшразы аконцерт ахь иааз ауаа рацәаҩуп. Лаша Хәарцкиа ансамбль «Кавказ» аҿы дкәашоижьҭеи хышықәса ҵуеит. Иажәақәа рыла, асценаҿы изныкымкәа дшықәгылахьоугьы гәыхыҭхыҭрак ицуп. Ҳара ҳауаажәлар рҿаԥхьа уныкәашо, зехьынџьара нас акы угәы хыҭхыҭуа иаауп, избанзар уара ужәлар, нас, Аԥсны иҟоу зегьы абрахь иааины иухәаԥшуеит, уара уҩызцәа, уашьцәа, уанацәа, уабацәа. Ԥшьымз раҟара аӡәгьы ус иуӡомызт, ҳкәашаӡомызт, егьиумызт, иахьа раԥхьатәи концерт. Диана Гәымԥҳа ари ансамбль далоуижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Акырынтә асценахь дышцәырҵхьоугьы, лара лзы уи еснагь раԥхьатәи аконцерт илзаҩызоуп. Хәыҷык ашәара сыцуп, избан акәзар, акыраамҭа ҳкәашаӡомызт асцена аҟны. Сгәалаҟазаара ҳәарада ибзиоуп, ари аконцерт даараӡа акрызҵазкуа ауп. Ансамбль «Кавказ» аконцерттә программа аартхеит аԥсуа кәашарала. Иааизакны аконцерт иахәаԥшырц иаҭааз ирзыԥшын 12 номер. Еиуеиԥшым акәашарақәа рынагӡараан ансамбль «Кавказ» акәашаҩцәа рҟазарала ахәаԥшцәа хырхәан. Ансамбль «Кавказ» ҳаамҭазы аԥсуа ҟазараҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Аԥсуа милаҭтә культура аӡыргараҿы уи иацназго маҷуп. Афилармониаҿы еизаз ахәаԥшыҩцәа идырбан аԥхарра зҵаз амассатә кәашарақәа реиԥш хаҭалатәи аномерқәагьы. Аконцерт амҩаԥгара амш машәыршақә иалхымызт, нанҳәамза 4, 1994 шықәса, ари арыцхә ансамбль азы акраҵанакуеит. Аибашьра аамышьҭахь, абарҭ иҭахаз аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз, ҳашьцәа рганахьынтә иааз роума, аратәи ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа Аԥснытәи иҭахақәаз роума, абарҭ ргәалашәарала, абарҭ рыхьӡ камшәарц, Нхыҵ Кавказ аахыс ҳашьцәа ҳавагылан аибашьраан, ҳаивагылан ишеибашьуаз еиԥш, абас еиԥш ҳаивагылан ҳагьыкәашалап шьҭа аиааира анаага ҳәа. Абас аԥшала иаԥҵоу ансамбльуп абри. Ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аконцерттә программа ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Уи арҵабыргуан номер цыԥхьаӡа еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәа. Зегь рыла исгәаԥхеит, аԥсуара анцәа иумырӡын. Амала абри аҳәызба изыршәыз аҷкәын просто адунеихан угәы дҭынҵәарым. Иахьатәи аконцерт даараӡа исгәаԥхеит, акәашаҩцәа даараӡа ибзианы икәашон, сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟагьы дара рус нарыгӡап, иара убас ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, даараӡа исгәаԥхеит иахьатәи ахәылԥаз. Ансамбль «Кавказ» аконцерттә программа рыманы иқәгылараны иҟоуп Аԥсны араионқәа рҿы. Нанҳәамза 7 рзы иқәгылоит Гал, Тҟәарчал нанҳәа 11 рзы, амза 13 рзы Очамчыра, 18 рзы Гәдоуҭа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ахԥатәи аномер. Уи иаатуеит сынтәа 85 шықәса зхыҵыз Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, апоет Платон Бебиа иажәеинраалақәа рыла. Апоезиа аҟәшаҿы ажурнал иануп сынтәа зиубилеиқәа ыҟоу ашәҟәыҩҩцәа. Қьаазым Агәмааи, Алықьса Џьануи, Борис Гәыргәлиеи, Анатоли Аџьынџьали ражәеинраалақәа. Иара убасгьы араҟа иуԥылоит апоетесса Заира Ҭҳаиҵыхәԥҳаи апоет қәыԥш Алина Ажьиԥҳаи ражәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы иуԥылоит Валери Касланӡиеи, Гәында Сақаниаԥҳаи, Аполлон Думааи, Павел Анқәаби рырҿиамҭақәа. Сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 75 шықәса ҵит. «Алашара» иануп «Абызшәа аныҟамла, амилаҭгьы зыҟалом» захьӡу аҵарауаҩ Ҭалиа Џьапуаԥҳаи Владислав Григори-иԥеи реиҿцәажәара. Аиҭагақәа арубрикаҿы аԥхьаҩ гәахәарыла даԥхьар илшоит адунеи аҿы иеицырдыруа ашәҟәыҩҩы дуӡӡа Ернест Хемингуеи иповест «Аҭаҳмадеи амшыни». Уи аԥсшәахь еиҭеигеит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа. Ари аномер аҿы еиуеиԥшым ажанрқәа ирыҵаркуа арҿиамҭақәа рыла иқәгылоит Алықьса Аргәыни, Илиа Лашәриеи, Валентин Кәаӷәаниеи, Вахтанг Аԥҳазоуи, Аркади Џьапуеи уҳәа убас егьырҭ аҵарауааи ашәҟәыҩҩцәеи. Ажурнал «Алашара» ахԥатәи аномер иаарласны Аԥсны араионқәа зегьы рҿы инагахоит. Гәдоуҭа имҩаԥган абокс азы ареспубликатә турнир. Уи иалахәын ҳареспублика араионқәа рыҟнытә 74-ҩык аспортсменцәа қәыԥшцәа. Атурнир аартраҿы ақәыԥшцәа дрыдныҳәалеит Аԥсны аспорт хеилак аиҳабы Џьамал Гәыбаз. Иазгәаҭатәуп ареспубликатә турнир аиҿкаараҿы ацхыраара шыҟарҵаз иара убас Жәлар Реизара адепутат Алхас Ҳагбеи, абокс аветеран, Аԥсны ачемпионати иеиуеиԥшым жәларбжьаратәи атурнирқәеи рыҟны аԥхьахә згахьаз Денис Ажьибеи. Ас еиԥш иҟоу атурнирқәа иалдыршоит аспортсменцәа аҿарацәа рԥышәа азырҳара. Аицлабрақәа рыӡбаҩ хада Алиас Агрба игәаанагарала, ҳаспортсменцәа қәыԥшцәа ирылшоит Аԥсны анҭыҵгьы қәҿиарала ақәгылара. Ачымазара ҳааигәара иҟаӡам ҳәа, нас имҩаԥаҳгоит, ҳахәыҷқәагьы рыцҳауп, ачымазара чымазароуп, аха акгьы ҟамҵаӡакәа аҩны итәаргьы, нас ирылҵуа ҳаздыруам. Ахәыҷ бзиақәа шәымоу? Ахәыҷ бзиақәа, нас, иҵегьы иҳамазар ҳҭахуп, аха маҷымкәан иҳамоуп ахәыҷ бзиақәа. Иахьа нас хәыҷык ацхыраара рҭахуп. Ҳахәыҷқәа зҳарц иаҭахуп абас еиԥш иҟоу амероприатиақәа мҩаԥаҳгалароуп ҳара абра аҩныҵҟа. Нас ҳныҟәалароуп, Урыстәыла ҳцароуп, ҳаароуп, нас убас иҳамоуп аҷкәынцәа иахьа чемпионат Европаҿы, нас, зхы алазырхәараны иҟаз, нас, ҵыԥх иҳамазгьы жәбеит, нас, ҳаҷкәын бзиа Қарҭ ихымҩаԥыргоз аурыс ркоманда рымгаӡеит, убри иахҟьаны ҳаргьы ҳзымеисӡеит убра. Иахьатәи амшалагьы иҳамоуп иҵегьы ихәыҷқәа Европа, мир ахымҩаԥырго иаҳгаратәы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа инаалак-аалакны ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 17 22, ҽынла 26 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.